Субуотатааҕы дьэрэкээн аргыый наллаан субуотатааҕы сарсыарданан эһиэхэ тиис эҕэрдэ буоллун, күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ туох баар үчүгэйи баҕаран тураммыт, саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы 16 күнэ субуота, бүгүн биһиэхэ эмиэ олус үтүө күн үүммүтүн кэтэһэн күүтэн олороммут дьэ бүгүҥҥү өрөбүллээҕи күнэ бүтүн тэҥҥэ бииргэ үөрэ-көтө саҕалыахайыҥ уонаттан бу кэмтэн ла саха телевидение кытары күн устата бииргэ болун диэн ыҥырабыт. Бүгүн туох күн эбит диир буоллахха, аан дойдуга аан дойдааҕы миграннар күннэрэ бэлиэтэнэр эбит. Ону таһынан холбоһуктаах нациялар тэрилтэтигэр араб тылын үөрэтэр күнэ буолар эбит. Оннугуттан арабтыы үтүө хасадынан диэн көрөөччү де балаха ахла. Ахла дииллэр эбит. Диэн дорабылаһаллар эбит. Ити курдук хаан күннэрин уруйдуулар. Оттон дьэ бүгүн биһиги дойдубутугар Россияҕа риэлтор күнэ бэлиэтинэр итиэннэ саахса үлэһиттэрин күнэ. Бу эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун, бүгүҥҥү оттон үөрүүлээх күҥҥүтүн бэлиэтииллэрэ буолуо дии сорохтор хаахса үлэһиттэрэ уонна бу риэлтордар эһиэхэ өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ. Аны кэмҥэ биһиги риэлтора хуох олох табыллыбат буоллубут, ол курдук өтө түргэнник биһиги оннубутугар хас биирдии докумуоннарыгар сүүрэн саҥа дьиэни атыылаһарга, биитэр атыылыырга бу барыта тон риэлтордар үлэрин көмөтүнэн билигин буолар. Онон бу эйгэҕэ эппиэттээх эйгэҕэ уонна дьоҥҥо үтүөнү оҥорор эйгэҕэ сылдьар үлэһиттэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ахсынньы аам-даам тымныыта өрө туран хаамай чыпчаал түгэнэ буолар бу күннэргэ. Онтон хайдах күн-дьыл буоларый тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтөр. Бастан туран таҥхаһыт таҥха хаан сылынан уонна билгэһит билгэ хааныйа үүммүтүнэн уруйдаатаҕым буоллун. Ахсынньы ый 19 күнүттэн сүүрбэтиэт күннэргэ дылы күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ. Бу өрөбүлгэ ахсынньы ый 19 күнүгэр кыһыҥҥы Ньукуолун. Саамай кылгас күн, уһун түүн. Бүгүн чэчиэринигэ. Алаадьыта буһаран сытта таһарын, ыраастанын, аргыый наллаан көрдөһөн сиргитин уоккутун аһатын. Ахсынньы ый 25 күнүттэн күн эргиирэ кутуйах хаамбытынан уһаабытынан барар. Иннибит диэки күн уһуур кэмигэр үктэннибит диэн биһиги өбүгэлэрбит үөрэллэрэ. Бу күн тымныы буоллаҕына, сайынын өлгөм үүнүү күүтэр. Онтон төһө хаар баар да, отун уһуна оччо буолар диэн норуот билгэтэ этэр. Билигин ахсынньы 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу күннэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү түөрт түөрдүн үс түөрдү эттэ, күнүһүн түөрдүн икки түөрдүн биэс градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр биэһин икки, биэһин биир, күнүһүн түөрдүн алта, түөрдүн сэттэ градус тымныы буолар. Сөҥүүтэ суох. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 40 градус буолар, күнүһүн 37 44, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 47 44, күнүһүн 41 45 уонна эмиэ сөҥүүтэ суох күннэр тураллар. Соҕуруулар улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33 44, күнүһүн 39 43 градус буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41 44, күнүһүн 39 41 уонна бэнидиэнньиккэ вторникка хаардаах буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү 4 4 3 4 8, күнүһүн 4 4 4 9, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5 уонна 4 9, күнүһүн 4 9, 4 3 градус тымныы буолар, сөҥүүтэ суох. Дьааҥы эҥэр улуустарга Дьааҥы эҥэр улуустарга түүҥҥү 4 4 4 4 7, күнүһүн 4 3 4 2, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4 4 3 4 8, күнүһүн 4 7, 5 1 градус буолар. Уонна өрөбүлгэ бэйиэкэ хаардаах буолар. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Субуота өрөбүл күн түүнүн 36-37, күнүһүн 34-35 градус буолар. Уонна кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-4-3 4-8, күнүһүн 4-5 4-4 градус буолар. Уонна субуотаҕа өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка хаардаах буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 34, 33, күнүһүн 32, 31, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28, 31, күнүһүн 29, 27 градус буолар уонна Бедленников турника эмиэ хаардаах буолар. Дьэ күммүтүгэр оттон бу быйылгы сыллаахха эстиитэ наһаа элбэх, ол иһин төһөнөн эстии элбэх да кураан сайыннар үүнэллэр. Онтон балана бу ахсынньы ыйга бу күн эстиитэ наһаа улахан диэн эрдэттэн биллэрбиттэрэ. Онон боллоҕуна бу субуотаттан чэппиэргэ дылы күн аайы көтүтүүтэ суох эмиэ улахан эстиилэр буолаллар. Онон дьэ бу доруобуйаҕытын бэҕэ көрүнэ сылдьын, эмкитин чугас тутун уонна сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан бэйэҕитин көрүнүн диэн сүбэлиибин. Уонна бу ахсынньы 25 күнтэн саҕалаан 30 күннэригэр дылы күүстээх эстиилэр кэлиэхтэрэ, ону кэлэр бириилэрбитигэр биллэриэхпит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, билиини биэрээччи, өйүксүтээччи, бэлиэни этээччи, сибис эрэйтэрээччи, үөрэх төрдө, билии баһа, билгэ хаан, мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үрдэл сынньалаҥ пааркатыгар модельер Августина Филиппова дьоҕурун, талаанын сыһыаран ураты көстүүлээх, тупсаҕай быһыылаах, күндү түүлээҕинэн эҥинэ оҕуруонан киэргэтиллибит таҥастарын өссө төгүл дьон болҕомтотугар таһаарда. Оттон дьэ саҥа айыллан тахсыбыт уобарас, баай байанай уобараһа дьон болҕомтотун ылыан ылла. Ол курдук дьэ бу баай барыылаах байанай таҥаһын-сабын Нюргиана Егорова биир бастакынан көрдө сыаналаата. Саха сирин биллэр модельера Августина Филиппова Байанай диэн улахан бырайыагынан Саха булт хампаанньатын үлэһиттэрэ Байанай обраһын оҥорон таһаарарга эскииһи өссө балаҕан ыйыгар туппуттара. Бу курдук дьэ ситэн-хотон тахсыбыт билигин Байанай обраһын көрөбүт. Манна тимир уустарын, мас уустарын ону тэҥэ иистэнньэҥнэри ааҕан туран уопсайа 21 маастар үс ый устата бу обраһы тигэн оҥорон таһаарда. Сахаайа Эверстова Саха булт хампаанньаҕа саарбаттан саҕынньаҕы, киистэн бэргэһэни тикпитэ, күндү түүлээҕи эргим-ургум туппута 27 сылыгар барда. Арай туран ураты тыыннаах, уустук оҥоһуулаах байанай таҥаһын аан маҥнайгытын тигэр. Соҥҥо, үтүлүккэ, бааччы курга, бэлэпчигэ үлэлэстэ. Бу соҥҥо иһэ барта тииҥ. Икки өттүлээх сон. Бу манна 200 чека тииҥ барда. Бу киис атахтара, кырса, бөрө, кролик, Манна эмиэ буоллаҕына бу киис тириитинэн, бу таһа бүтүннүү киис тириитинэн. Манна кыһыл саһыл киирдэ, кыһыл саһыл атахтара, андаатараҕа бу түүнү аттаран уруһуйдааһын, уонна кырса төбөлөрө, уонна эмиэ бу росомаха лаапалара, кырса лаапалара. Ол курдук бу эскиһинэн ровно батыһыннаран оҥордубут. Үтүлүк эмиэ бүтүннүү бу андаатараттан. Үтүлүк иһэ тииҥ, Бу бөрө түүтүнэн кытыылаах уонна бу кролик кытта маннык аттаран уруһуйдаах. Бу үлэҕэ ылсар олус интэриэһинэй. Биһи бары умсугуйан туран бары биир сүбэннэн команданан үлэлээтибит. Наһаа интэриэһинэй этэ оҥорорго. Саха дьонугар-сэргэтигэр булт иччитинэн биллэр Байанай обраһын, сүдү уонна бу эксклюзивнай таҥаһын тигэн таһаарарга хара баай тыа үс сүүсчэ кыылын түүтүн туһаннылар. Күндү түүлээх барыта саха бултан бэйэтиттэн аттарыллан, тыырыллан, тигиллэн таҕыста. Холобур, курумуну биэһин алта таба тыһыттан, онтон хайыһарын 12 тайах тыһыттан таһаардылар. Ону бастаан бу туох подбор оҥоһуллар тастарынан оҥорбуттара. Кыргыттар уонна маны тигэн баран маны правила диэҥҥэ размерынан тардан таһаарабыт маска. Уонна бу үс этабынан холобура илиинэн холбуубут барытын. Манна подошватыгар бу түгэҕин буллаҕына былыргылыы хаарга халтарыйбат гына диэн. Утарата били маннык тигиллэн барыта илиинэн холбонуллан турар. Баай барыылаах Байанай хара тыа улахан кыыла тайаҕынан ойууланар. Бэргэһэтэ үс тайах төбөтүттэн таҕыста, кыыл кулгааҕа хайдах баарынан бэйэтинэн тигилиннэ. Муоһун каркааһыттан саҕалаан бүрүйүүтүгэр тиийэ Любомир Архипов, Вячеслав Петров оҥордулар. Онтон бытыгын, кылы бэйэ-бэйэтигэр силимнээн маастар Ньургустаана Давыдова ситэрдэ. Көстүүм лекалатын быһыытыгар Розалия Дегтярева эмиэ үлэлэстэ. Биир интэриэһинэй деталлаах этэ костюр, чычаах. Онно буоллаҕына туоҕунан бытаххай үлэлээх буолан кыракый лоскуй тириилэринэн аппликация техниканан оҥорон таһаардым. Уобарһы үрүҥ көмүс хаймыылардаах суор төбөлөөх тайах маһа ситэрэр-хоторор. Модельер Августина Филиппова көстүүм айыллан тахсан силигин ситиэр диэри көрдө-иһиттэ, сүбэ-ама буолла. Байанай оттон мин былыр-былыргаттан билэр обраһым уонна наһаа наадыйаллы эр дьоннорбутун өрө тутан, өрө өрөгөйдөтөн Эр киһини эр киһи курдук иитиэххэ диэн ыччаттарга анааммын. Августина Филиппова киһи эрэ сэргиир, хараҕа хайгыыр таҥастара-саптара остуоруйа дьоруойдарын илэ бэйэлэринэн орто дойдуга киллэрбит кэриэтэ эйгэлиир. Айар дьоҕура, талба талаана субу курдук саҥаттан саҥа эскиискэ түһэн, ураты таҥаска кубулуйуутун өссө биир таһымнаах үлэтигэр Байанай обраһыгар көрдүбүт, сөрү диэн сөхтүбүт, бэри диэн бэргэһээтибит. Нургана Егорова, Александр Слепцов, Саҥа күн. Дьокуускай куорат тупсаҕай, дьэрэкээн Үрдэл пааркатыгар ити курдук араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онтон Матвей Николаевич Турнин аатынан Тыараһа орто оскуолатыгар өбүгэ төрүт дьарыгар сыһыаран, бэрт сэргэх дьарыктар ыытыллаллар эбит. Манна уһаныыга, ас астааһыҥҥа маастар-кылаастары нэһилиэк ытык кырдьаҕастара ол курдук ас, иис, уус идэтин толору баһылаабыт ытык дьоннор бу кэнчээриччитэ үөрэтэллэр. Уолаттар бэрт сатабыллаахтык туттан талах лоппос оҥороллор. Уһуйааччылара бэйгэни толору баһылаабыт, Таатта талаҕынан сүүһүнэн лоппоһу оҥорбут Баһылай Сабарайкин. Уонна буолабыт талах олоппос биир уратыта диэн туох биир килиэйэ суох, тоһоҕото суох, сурууга суох барытын курдук тардан оҥорон тус-туһунан мээрэйдээн баран барытын таһаарабыт. Бэйэтэ курдук дьылгытын холбонон олоппос буолар үйэ тухары. Онтон кыргыттар саха сандалытын маанылаах аһын үрүмэни оҥорон көрдөрүөхтэрэ. Үрүмэ оччоттон да оҥоһуллара бэрт бытаан буолан, уруу киэһэлэригэр ыһыахтарга эрэ астаналлара. Оттон бастакы эчи үүтү хайыахтаахпыт, эпэрээтердиэхтээхпит, онно оргута уурабыт. Үрүмэбит таҕыстаҕына ичи эмиэ быһаҕынан кытыыларынан ичи быһа араарабыт. Арааран баран аккуратно тарбахпытынан ылан бу манна ыйыыбыт. Бу маннык турар ичи наһаа илиигэр сыстыахтаах, онно наһаа хатыахтаах. Юбилейга, сыбайбаларга постоянно мин ийэм Елена Илларионовна астыыр этэ. Ону кыра көрө улааппыт буоламмын, улаатан бараммын, ыал буолан бараммын астаабытым. Биир биэдэрэ сэпирээт бүтүүттэн түөт биэс штука маннык үрүмэ таххар. Ону дьэ хассардаттан киһээҥҥэ дылы турбуурдаахтык астаатаххына уотун көрөн, хайаан даҕаны уота күүһүрүмүөн наада. Онтон оҕолор буллаанна үчүгэй баайдык интириэһиргииллэр. Уру хайдах оҥорор этилэр диэннэр, онно маннык ас тылларын көрөннөр астаналлар. Бу курдук оҕолор өбүгэ үтүө үгэстэрин, дьарыктарын бэрт кыра саастарыттан иҥэринэн, сатабылларын сайыннаран тахсалларыгар туһуламмыт бырайыак Тыараһа орто оскуолатын иитэр-үөрэтэр эйгэтин биир хайысхата. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Нэһилиэк ытык кырдьаҕастара бу курдук маастар-кылааска сылдьаннар бэйэлэрин сайыннараллар эбит, олус дьэ туһалаах дьыаланан дьарыктаналлар эбит. Оннугуттан билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө түгүлтүү хассыатынан күндү көрөөччүлэрбит хассыар дааҥы саҥа күн биэрэбитин салгыыбыт. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбит минньигэстик аһааҥ. Онтон өрөбүл күннэргэ кырдьыктаҕына бу киһи дьиэ кэргэнин кытта бииргэ түмсэн, аргыый наллаан дьиэлэрин оттон билин саҥа дьылга бэлэмнииллэр дии киэргэтэллэр, ким эрэ оттон харыйа туруоран эрэрэ буолуо. Онтон биһиги бу Утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйбитигэр күрэхпитлэрбиппит, эһиги бэйэҕит бу түннүктэргитин киэргэтэҥҥит хаартыскатын ыытыахтаах этигит. Ол курдук, эһиги Саҥа дьыл түннүгэ диэн күрэххэ кыттыҥ диэн эһитин Ол курдук билигин биһиги экраммытыгар бу биһиги көрөөччүлэрбит ыыппыт хаартыскаларын көрөбүт. Бу маннык бэйэҕит эмиэ киэргэппит хаартыскаларгытын биһиэхэ Инстаграм ситимигэр Утро НВК Саха диэн аккаунмутугар суруйаҥҥыт, дирекка хаартыскаларгытын ыытаарыҥ уонна биллэн турар ааккытын хуолгутун, төлөпүөҥҥүтүн ыйаргытын умнумаарыҥ. Оттон биһиги хаартыскалары бу сарсын күнүс 12 чааска эрэ диэри тутабыт. Оттон бэнидиэнньиктэн куоластааһын саҕаланар. Дьэ куоластааһыҥҥа оттон иһин биир киһи сөбүлүү көрбүт түннүгүн хайаан даҕаны талар. Онтон кыттааччыларбытыгар ситиһиини баҕарыахха, оттон бастыҥнар бириис ылаллар. Оннук. Онтон дьэ биһиги бирэбитигэр оҕо хаас харыйата диэн олус үчүгэй рубрика бар. Бу рубрикабытыгар биһиэхэ Сахабыт сиригэр биллэр-көстөр дьон бэйэлэрин оҕо хаастарын санаан ахтан аһараллар. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар биһиэхэ композитор Семен Ченянов кыттыналар. Саҥа дьылга киһи барыта туох баар баҕа санаатын толорон баҕар. Онон буоллаҕына мин хас саҥа дьыл аайы бу үүнэр сылга буолуохтаах былааннарбын төбөбөр ойуулаан көрөн, онтугайбар дьэ бу баҕа санаабын этэбин. Онон саҥа дьылы дьахайын күүтэбин. Оннуттан хас биирдии киһиэхэ били оҕо эрдэҕиттэн хайдах эрэ бу дьэ туох эрэ кэрэ көстүү, дьикти иэйии онно улаантан этэр тахха олох сказочный кэм буоллаа дии. Онон миэхэ хайда эрэ оннук халааммыт. Ол иһин билигин даҕаны хайда эрэ этэргэ дылы бу тымныы оҕонньор Дед Мороз кэлиэ диэн мин кэтэһэ курдукпут. Оҕо сылдьан була саамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьылым. Саҥа дьылга биирдэ дьиэбитигэр дэриэбинэҕэ олордохпутуна уот баран хаалбыта. Саҥа дьыл түүн. Оннуттан дьоммут үчүгэй баайтык чүмэчи бөҕөтүн уматаннар бу бары бары тумустан олороммут үчүгэй баайтык бырааһынньыктаабыппыт уонна улахан дьоммут үчүгэй баай бу араас остуоруйалары кэпсээбиттэрэ. Онон интэриэһинэй баайт. Туох этэ өйдөөбүкки бэрэ аа тон туох быһылаах этэ. Маннык мөһөччүктээх кэмпиэт оҕордахпына аха ылбыппын өйдүүбүн аха туохха онно уллаҕына бу елка анныгар диэн миэхэ холобура туох баар этэ туох эрэ маннык мас оонньуур баар этэ соһуллар көлөһөлөөх ол ол быһылаах этэ. Оҕо сылдьан ханнык маскарад Бу дьонум үчүгэй баайы миигин дьиҥнээх эһэ эһэ маскараатын оҥорбуттара. Тыатааҕы курдук олох үүт-үкчү этэ. Ону өйдөөн хаалпын, оҕо барыта куттаммытын уонна улахан ньургун боотур буолбутум. Ити саамай өйдөөн хаалбыт маскарад. Түүмүт үтүө сарсыарданан субуотатааҕы күҥҥүт эһиэхэ элбэх ситиһиини, үрдүк чыпчаалы аҕалыҥ диэн тураммыт, саҥа күммүтүн салгыыбыт. Ол курдук биһи көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит, төһө даҕаны бүгүн субуота буоллар уонна хастын өрөбүл буоллар, эһээ дьылтан алгыстаах ымыылары эһиги син биир хастары 9 чаастан киэһэ 6 чааска диэри атыылаһыаххытын сөп. Маныаха Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа манныгы этээһигэр итиэннэ улуустарга уонна онлайн нөҥүө төлөпүөнүн эмиэ атылаһыаххытын сөп. Төлөпүөммүтүн эһиэхэ санатабыт 8 9 24 560 86 11 диэн бу төлөпүөн билигин экраҥҥытыгар көстөр. Манна эрийэҕит уонна онлайн бу ымыылары атылаһыаххытын сөп. Онтон ымыыны ыллаххытына? Ымыыны ыллахпытына бу маннык сэргэ купон биэриэхтэрэ. Бу купон аҥаара хааллараҕыт, бу купону бэйэҕит илдьэ сылдьаҕыт. Уонна ахсынньы 30 күнүгэр олус үчүгэйдик дьэ араас сыаналаах бириистэри сүүйэн ылыаххытын сөп күндү доҕоттор саха телевидениетыгар быһа эпииргэ икки массыына сабыс-саҥа сир учаастага, айфоннар, матасыыкыллар, бэлисэпиэттэр уонна тон араас сыаналаах бириистэр эһигини күндү көрөөччүбүтүн күүтэллэр. Онон дьэ бу соһуччу бэлэҕи тутар түгэни мүччү туппаккаҕыт бу курдук эһээ дьылтан алгыстаах ымыылары ыларга тиэтиэҥ уонна манна хас биирдии ымыыгаттан бу эһээ дьыл бэйэтэ даҕаны этэр бу манна үс саамай бастыҥ баҕа санааҕытын олох ыра санааҕытын хуруйаҕыт уонна бу маннык бу магниттаах манан сыһыаран биһиэххэ эбэтэр дьиэҕэ холодильникка ордук сыһыарааччыбыт онтон эбэтэр хармаамытыгар уктаһадьахпытын сөп онтукабыт бу эһээ дьыл этэринэн бу кини алҕаабыт ымыыларыгар уруйбут баҕа санааларгыт хайаан даҕаны туолаллар. Онно олус үчүгэйдик харысхаллаах, бу сыл тухары эһигини харыстыыр, араҥаччылыыр аналлаах. Бире төлөпүөнүн санатабыт 89 24 560 86 11 нүөмэргэ эһиги эрийэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп, онлайн атыылаһыаххытын сөп күнү доҕоттор. Республика араас муннугуттан олороҥҥут эһиги ото билэр дьоҥҥутун даҕан көрдөһүөххүтүн сөп буолуо дии. Онтон харысхалбыт бу ымыыларбыт сыаналарын этэр булаха, ымыыбыт сыаната 1 тыһыынча холкуобай диэн биһиэхэ бу тэрийээччилэр иһитиннэрэллэр. Оттон бу ахсынньы бу дьэ ортолоото. Маныаха оттон сылбытын түмүктүүргэ бу ыйы дьэ хайдах сөптөөхтүк түмүктүөххэ нааданый? Бу туһунан биһиги кэлэр сюжекка билсиэхэй. Саамай күүтүүлээх Саҥа дьылбыт бырааһынньыга тигинээн кэлэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Хас биирдии киһи сылын сөптөөхтүк атаарара улахан суолталаах. Сахабыт сирин олохтоохторо ахсынньы ыйы хайдах атааралларын туһунан билсиэххэйиҥ. Бастатан туран, дьиэни киэргэтии буоллаҕа дии, Саҥа дьыл иннинэ. Ону оттон ордук оҕолор кэтэһэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин елкабытын туруорбуппут, ааспыкка нэдиэлэ курдук ааста. Оҕолор бэйэлэрэ киэргэппиттэрэ, биһиги сүрүн идеябыт диэн оҕолор эмиэ кыттыыны ылыахтаахтар дьиэ киэргэтинээҥҥэ. Оннуттан сыл бүтүүтэ Үлэ өттүнэн буоллаҕа дии. Биһиэхэ төрөппүттэр улахан улахан дьоннор быһыытынан үлэбитин барытын ситиһиилээхтик бүтэриэхпитин наада. Оттон ас-таҥас уонна эрдэттэн киһи ылыныан наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин бүтэһигэр дылы тириэттэххэ отутка, 31-гэ маҕаһыын иһэр киһи баппа гына элбэх киһи буолар. Ол иһин эрдэттэн иин бородуукта ылан хайаан остуолга туох туруохтааҕын эрдэттэн билиэххэ наада дии саныыбын. Улахан былаан суох, а так Ньурбалар корпоративтара сылдьар онно бэлэмнээйдибит. Онно хайдара наһаа үчүгэй дьылы атыннык көссүбүккэ диэн былааннаахпыт. Елка уже турбутум, подарок ылбытым. Тугу планнарбын билбэтим, оттон хорошо провести вечер было. Сыл бүтүүтэ барытын бүтэһик кэмҥэ хаалларан, аҕыйах бириэмэ иһигэр мунньуллубут дьыалалары оҥорорго түһүнэбит. Маннык гынартан быйыл туттунарга дьулуһун. Бастатан туран, сыл туруорунуо. Бу сылга бүтэриэхтээх саамай сүрүн дьыалаларгытын бэлиэтэнин, кэлэр сылга тугу хааллараргытын быһаарын. Чуолкай былааннаныы эһиги эрэллээх доҕоргут буолуоҕа. Опсанын ба ахсынньылы иден биле сылы түмүктүр буллаады. Быһылы атараары биле үчүдүк түмүктээри дьон үлэтин бартын оҥоро Механакпар бу ития холура эмиэ стрессовый хоос түгэн буолуон сөп. Ол иһин именно бу ахсынньыга киһи тохтоон ылан бэйэтигэр мин бу ыйга тугу оҥордохпуна бэйэбин бу сылы үчүгэйдик атаардым диэн хананарын курдук опсаны вопрос ыйытан манна план планы корректировкалаан да олортон хаамай маннык сүрүн хайысхатын булан дьаһаныахтаах дии Чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар бэлэхтэри атыылаһарга улахан уочараттан куотунар гына эрдэттэн ылан саҕалыыр ордук. Билиҥҥи кэмҥэ онлайн нөҥүө атыылаһыы эһиги түбүккүтүн чэпчэтиэ, ону таһынан элбэх дьонноох сиргэ сылдьаргытын аччатыа. Саҥа дьылы ыраастык көрсөр туһуттан дьиэни сууйууну, киэргэтиини билиҥҥиттэн саҕалаан. Ол эбэтэр аҕыйах чаас куукунаны, хостору, ваннаны сууйарга бириэмэтэ ордорунун. Ааһан иһэр сылбыт бүтэһик хаалбыт аҕыйах кэмин сөптөөхтүк атаарыаҕын, кэлэр сылбытын хайаатар даҕаны саҥа былааннардаах, сыаллаах-соруктаах көрсүөҕүн. Саҥа күҥҥэ анаан Виктория Попова, Александр Слепцов, Дьокуускай. Саҥа дьыллааҕы сандалыга биир сүрүн аспыт, саамай сөбүлүүр аспыт мандарин буолартан бу аһаһуох хаҥа дьылы көрсүбэппит. Онуоха бу кыра уонна улахан дьон төһө мандарины сиэхтээхпити уонна таларбытыгар тугу туохха болҕомто ууруохтаахпытый бу туһунан Дьулус Иванов бэлэмнээтэ. Мандарин 85 бырыһыана ууттан турар. Саҥа дьыл саҕана маҕаһыыннарга киэҥник тарҕанар атыыланар фрукта. Саахардаах буолан диабеттаах уонна гастриттаах дьон сиэбэтэ ордук. Улахан киһи күннээҕи нуормата 5-6 штука буолар. Оҕолорго буллаҕына арыы аҕыйах, икки хаастарыттан игин элбэҕи сиэхтэрин сөп. Ол иннэ прикорм игин хаҥа лыһа дьоро оҕолор наһаа элбэҕи сиэбэттэр сөп. Мандарин холестерин таһымын аччатар, иммунитеты күүһүрдэр, аппетит таһаарар, метаболизмы түргэтитэр. Итиэннэ анемиялаах дьон сиирэ олус табыгастаах. Тоҕо диэтэххэ киниэхэ элбэх магний, натрий, онтон да атын туһалаах компоненнар бааллар. Кыһын тымныйылар кэмнэргэ эригин сиир олус туһалаах буолар. Кини иммунитеппытын бу вирустар, бактериялар утары охсоргор олус үчүгэйдик көмөлөһөр. А витамин буллаҕына харахпытыгар, хараҥаҕа үчүгэйдик көрөрбүтүгэр, кожабытыгар, тириибитигэр ди бу баастарбыт игин түргэнник оһоллоругар олус туһалыыр. Ону таһынан мандариҥҥа бу хаҕыгар туох диэн баар, флавониды диэн бааллар, эфирнай арыылар бааллар, кинилэр буллаҕына воспаление утары охсуһаллар. Холобур, мандарин хаҕын хатаран баран, тымныйдаххытына игин отвар оҥостон, чэйгэ кутан сиэххэ сөп. Оччоҕуна олус туһалаах буолар, эмтэнииргитигэр, түргэнник үтүөрэргитигэр көмөлөһөр. Таларбытыгар үчүгэйдик тутан-хабан көрөбүт, хайдах көрүҥнээҕин учуоттуубут. Мандарины мин таларбар холобуругар ким эрэ этэр дьэ хоччонон улаханы талабын да хоччонон минньигэс элбэх буолуо диэннэр. Мин оох төттөрөтүн хайыыбын. Төһөннөн кыра, төһөннөн бу маннык чаҕылхай сочнай дьүһүннээх диэмин көрөммүн ылабын. Тойтохто хоччонон минньигэс буолуо дии саныыбын. Даже бэрэски маннык буолар. Кыра күһэҕэс аха миниатюрнай. Ол оннугар иһигэр болточчу толору эттээх буолар. Оҕордохпуттан бile кэмчи, хадыр туох курдук ханыыратын билиһин балиһин бу этэбин ди. Дэлэччи олох ыһа тоҕо остуолбар. Быйыл онон мандариммытынан көрүлүүбүт эмиэ. Күнүгэр мандарины ылабыт уонна эксперттэр этэллэринэн 80 градус сылааска туруохтаах итини салгын сиигэ 80 бырыһыаҥҥа тэҥниэхтээх. Өскөтүн бу салгын сиигэ 80 бырыһыантан кыра буоллаҕына, кинэ түргэнник хатар, очоҕуна биллэн турар, түргэнник буорту буолар уонна туһалаах эттиктерин сүтэрэр. Дьокуускай куоракка Мароккоттан уонна Турцияттан кэлбит мандарин үгүс. Хайата ордук минньигэһин Саха Республикатын култууратын туйгуна Эрчим быһаарар. Бу көрүҥү үчүгэй баҕайы. Бу кыратык аһыы. Мин ордук минньигэһи өһүлүүбүн бу. А так бу апельсин курдук дии. Точно мандарин да? Турецкай диэн. Хаһан да боруобалаабатаҕым. Боруобалаатым инньэ гынан баран ебачча өр сыллар тухары боруобалыахха сатаан хахтанара игин ыарахан оҕус эбит. Мээнэ киһи ыллараҕына Мм. Мм. Турция ордук эбит. Төһө да хахтанар ыараханын иһин. Статистика көрдөрөрүнэн Арассыыйаҕа мандарин сыаната 25% үрдээбит. Дьокуускайга уонна Бүлүү бөлөххө ортотунан киилэтэ 2 мөһөөх 80 солкуобай, Илин эҥэр Чурапчыга 2 мөһөөх 90, Хоту Эдьигээҥҥэ 3 мөһөөх 90 солкуобай, онтон Москваҕа 99 солкуобайтан саҕаланар. Мандарин сыта киһини уоскутар, хаан эргиирин тупсарар. Онон Саҥа дьылга эрэ буолбакка, ардыгар настырынньаҕытын көтөҕө таарыйа чугас дьоҥҥутун күндүлээн. Мин маннык оҕустары көрөн, үлэ хахтырга түргэн оҕус буолун буолла. Мин маннык көрдөхүнэ апельсин сытар диэн ол иһин ылыам оҕо. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Андрей Секретов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө хассыарданан, эһиги саха телевидениетигэр хассыардаттан эрдэттэн биһигитэри бииргэ буолалара көрөөччүбүтэ биһиги ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онтон тубу буоллахытына сэргэхсийиэххитин сөп, эккитин, сииҥҥитин, эрчимиттэн бу хамсаныылары оҥоруоххутун сөп. Онтон чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, аскыт, иҥэмтиэлээх буоллун. Салгыы отон сюжетта көрүөххэ, Амма улууһугар тохтоон ааһыахха, Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр поэт, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Семен Капитоновка Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ ааты иҥэрдилэр. Бу дьоро күн поэкка эҕэрдэ эгэлгэтин анаатылар салгыы материалы көрүөххэ. Саха норуотун тапталлаах ырыанньык поэта Россия уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Семен Капитонов быйыл үбүлүөйдээх сааһын чэрчитинэн үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук хоһоон суруйар ааптардарга хоһоону хаартысканан дьүһүйүүгэ, ырыа буола илик хоһооннорго мелодистар күрэхтэрэ, итиэннэ поэт хоһоонун иэйиилээхтик ааҕыыга күөн күрэстэр буолбуттара. Биһиги кыыс Аммабыт, улуу тапталбыт, уонна ити Аммабыт историческай ааспытын туһунан даҕаны суруйуулара, хоһоонноро араас дьону араас турукка киллэрэн, иэйиилэри уһугуннаран, араас матыыптар буолан кыырайа көтөн, дьон уоһуттан түспэт сүрдээх үчүгэй ырыалар буолан таҕыстылар. Уонна республика бары муннуктарыгар бу Семен Спиридоновичтаах буоламмыт биһиэхэ кыыс Амма хайа эрэ муннугугар бу кыракый бөһүөлэк Соморсун баарын республика саха дьоно барыта билэллэр. Онон биһиги бу, бу курдук учуутал убайбытынан, лирик поэппытынан, Семен Спиридоновиһынан сүрдээҕин киэн туттабыт. Кини биир дойдулаах буоларбытынан махтанабыт. Онтон бу күннэргэ Семен Спиридоновичка бар дьонун ортотугар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ ааты үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Поэт Семен Капитонов ырыаларынан сүүстэн тахха ырыалланан саха норуота уостан түспэт ырыалара буолан ылланаллар. Кини тон маны таһынан прозаҕа эмиэ холонон бу аҕай хонтаҕата Үҥэр таҥарам Байанай диэн кинигэтин бэчээттэтэн күн сиригэр таһааран эрэр. Бэлиэ күҥҥэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар суруйааччыга эҕэрдэ алгыс тылларын эттилэр. Семен Спиридонович мантан олус долгуйан, санаата өрө көтөҕүллэн, бар дьонугар махтал тылларын анаата. Оннуттан улууһум халалтатыгар Николай Архиповичка, Иннокентий Ивановичка эйиэхэ баргытыгар муура биллибэт махталбын тиэрдэбин. Муура биллибэт махталлаахпын. Оннук уопсайынан кинини поддержкалыыллар эбит. Ону өйдөөхтүк үөрдүм. Киһи айара киһиттэн мин биэнсэ сыл уруйдум. Эпте сүбэ аатпыттан уруйа барбытым. Аны бу күннэргэ ырыа куттаах хоһоонньут Сэмэн Капитонов Үҥэр таҥарам Байанай диэн аудио кинигэтэ тахсара күүтүллэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Оттон Дьааҥы оройуонугар Полюс холода диэн түмэл үлэлээбитэ быданнаата. Үгүс киһи болҕомтотун ылыан ылар. Маннаттан хайаан даҕаны бу Дьааҥы тиийдэхтэринэ бу түмэлгэ сылдьар үгэстээхтэр. Оттон бу түмэли төрүттээбит Төрүттээччитэ үгүс үлэни ыыппыт Варвара Захаровна Кириллина буолар эбит. Быйыл 90 сааһын томточчу туолбут. Кэлэр устууга Варвара Захаровна түмэл төрүттэниитин туһунан кэпсиир. Бүлүү улууһуттан силистээх Варвара Захаровна Кириллина 66 сыл устата олоҕун Дьааҥы оройуонугар анаабыт киһи буолар. Ити сыллар устата алын кылаас учууталынан, оскуола иһинэн туристическай кыраайы үөрэтэр түмсүү салайааччытынан, оскуолаҕа үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйааччынан, ону тэҥэ түмэл салайааччытынан утумнаахтык үлэлиир. Кини салалтатынан туристическай кыраайы үөрэтэр экспедиция тэриллэн, оскуола үөрэнээччилэрэ Ытык Дьааҥы территорияларынан, Эбээн Бытантай уонна Усуйаана улуустарынан 16 араас суолу тэлэйэллэр. Экспедиция кыттыылаахтара флораны, фаунаны, олохтоох сахалар, эбэҥкилэр этнографияларын, культураларын үөрэтэллэр. Дьааҥы лааҕырдарын төрүттэниитин туһунан туоһулуур экспозицияҕа кэлэн турабыт. Музей тэрийии диэн бу дьэ дойдутун кыраайын бэйэтин куораттын бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгин аан бастаан билиэхтээх, үөрэтиэхтээх оҕо. Оччоҕо туох баар айылҕатын таптыы үөрэнэр, дьонноро, эргэлэрэ тугунан дьарыктаналларын билэр, кини туох буолуон баҕарар. Мин үксэ ол үс биэнтэн тахса сылдьыбыт оҕолорум бары оройуоннарыгар хаалан, үөрэнэн да бараннар оройуоннарыгар үксэ үлэлии сылдьаллар. Полюс холода түмэлэ Дьааҥы оскуолатын кыраайы үөрэтэр түмэлин базатыгар олоҕуран 1990 сыллаахха тэриллибитэ. Түмэл улуус культурнай үөрэҕириитин киининэн буолар. Түмэл сүрүн соругунан дьону түмүү, бөҕөргөтүү, культура нэһилиэстибэтигэр харыстабыллаахтык сыһыан иитии, төрөөбүт дойду историятыгар экологическай толкуйу, интэриэһи үрдэтии буолар. Түмэлгэ киирбит экспозициялар Варвара Захаровна салалтатынан үөрэнээччилэр экспедицияларын түмүгүнэн Дьааҥы оройуонун араас нэһилиэктэриттэн хомуллубуттара. Уонна кыһын устата хайдах сүөһүбүтүн кыстатабыт диэн санаалаах буоллахтарына, манна ыһыах кэмигэр ол ону баҕараллара уонна бу ыһыах от бириэмэтигэр туттуллар маллары көрөбүт. Бу күһүөрү хадьымалга туттуллар саастык диэн муус үрдүнэн ыытыллар тэрили көрөбүт. 40 сыл оскуолаҕа, 26 сыл ол тэрийбит музейбин директордааммын, халааммын үлэлэрэ кэллим. Уонча кэлээх оҕолорум үлэһиттерим үчүгэй бааты үлэлии олороллор. Пандемия иннинэ бара сылдьыбытым иккитэ кэлэн бараммын. Үчүгэй бааты үлэлии олороллор. Билигин комиссияҥа киирэн үлэлии олороллор. Комплексная автоматизированная информационная музейная информационная сеть диэн комиссия. Онон мин этэбин эппиэтинэскэ дулаатар диибин. Бүтүннүүтүн Россия хонтуруолугар киирэҕит. Россия музейын курдук буолаҕыт диэн. Дьэ онно хас биирдии экспонаты учуоттаан, суруйан, компьютерга киллэрэн туохта үчүгэйдик үлэлии олороллор. Төрөөбүт дойдуга таптал, нэһилиэк, улуус сайдыытын түстэспит, история кэнэҕэски кэлэр ыччакка хааларын туһугар үгүс үлэни ыыппыт Варвара Захаровна Кириллина сырдык аата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Кини Дьааҥыга төрүттээбит түмэлэ дойду албан аатын Саха сиригэр уонна тас дойдуларга аттатар. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Андрей Сивцев, Саҥа күн, Дьокуускай. Инникитин Россия колледжтара хайдах буолуохтарай бу туһунан Москваҕа эдэр профессионаллар 2021 диэн норуоттар икки ардыларынааҕы конгресска кэпсэттилэр. Бу тэрээһиҥҥэ дойду араас муннуктарыттан орто анал үөрэх кыһаларын исписэлиистэрэ муһуннулар. Манна Саха сирин делегацията эмиэ кыттыыны ылла. Туох кэпсэтиилэр барбыттарын, ханнык боппуруостар көрүллүбүттэрин кэлэр материалга сиһилии Ньурган Егорова билиһиннэрэр. Москубаҕа Саха сирин делегацията эдэр профессионаллар норуоттар икки ардыларынааҕы кэнгириэс экспердэригэр Кангалас сиригэр-уотугар тутуллуохтаах супер-кампус баараҕай бырайыагын көрдөрдө. Устудьуоннар куораттарыгар 12 орто үөрэх биир сиргэ ситимнэнэн түмүллүөхтээх. Манна ханыылыы бырайыактары федеральнай таһымҥа өйүүр туһунан кэпсэтии таҕыста. Проект «Профессионалитет» – это создание, по сути, суперколледжей, да, немножко меньше, чем мы замахиваемся у нас, но все-таки которые будут концентрироваться вокруг какой-то либо крупной отрасли или крупного моноотраслевого предприятия региона. И с удовольствием посмотрели опыт других коллег. Конгресс иитинэн республикатааҕы профессиональнай бэлэми ыытар Урутаан сайдар киин үлэтин-хамнаһын билиһиннэрдилэр. Киин 2020 сыллаахха арыллыаҕыттан нэһилиэнньэ профессиональнай бэлэми ааһарыгар, саҥа компетенциялары баһылыырыгар, федеральнай бырайыактарга кыттарыгар төһүү буолар. Маны тэҥэ үгүс профориентационнай бырайыактар олоххо киирэллэр. Хас да проегы көрдөрөбүт. Бастатан туран бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үлэлэрин көрдөрөбүт, проекттарын. Ону таһынан бу федеральный грант чэрчитинэн тэриллибит мастерскойдары көрдөрөбүт. Хайдах биһиэхэ орто анал үөрэх сайдарын туһунан. Уонна оттон биир сүрдээх улахан проект Суперкампус диэн бар. 2025 сылга Саха сиригэр Суперкампус диэн орто үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Бу бастакынан Россияҕа маннык улахан таһымнаах международный статустаах үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Цифровизация, инновация курдук өйдөбүллэр билигин аны Саха сирин колледжтарын кытта ыкса ситимнэннилэр. Бу кэнники сылларга орто анал үөрэх кыһаларыгар аныгы хааччыллыылаах оборудованиеҕа устудьуоннар дьарыктаналларыгар сөптөөх түөрдүнтэн тахса сири арыйдылар. Өссө үс сылынан маннык мастарыскыайдар икки бүк элбииллэрэ күүтүллэр. Маныаха 200 мөлүйүөн үп-харчы номнуо көрүллэн турар. Онон орто үөрэх баазата хаҥыыр, үөрэтэр-такайар эйгэтэ биллэ кэҥиир. Нургана Егорова, Максим Кардозу, Виктор Олесов, Саҥа күн. Таатта Баайаҕатын библиотеката тэриллибитэ 105 сылынан Баайаҕа Томторун библиотека диэн баай ис хоһоонноох кинигэ күн сирин көрбүтэ. Бу кинигэ ааптардарынан олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр Маргарита Егорова, Александра Тимофеева уонна Александра Кустурова көмөлөөн оҥорбуттара. Бу туһунан сиһилии биһиги кэлэр материалга көрүөххэ. Манна элбэх архыып материаллара, дьон ахтыыта, хаһыаттарга ыстатыйалар, литературнай ырытыылар, хаартыскалар уонна библиографиялаах. Көҕүлээччи уонна үбүлээн таһаарда биһиги нэһилиэкпит баһылыга Романов Роман Романович. Уонна түгэнинэн туһанан улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын биһиги киин библиотекабыт библиографар Евгения Ивановна Шестаковаҕа. Кини биһиги кинигэбит библиографиятын оҥорон биэрбитэ. Биһиги нэһилиэкпит библиотеката 1916 сыллаахха Потанинскай общество филиалын быһыытынан тэриллибит эбит. Манна Байаҕантай улууһун үөрэхтээхтэрэ сүүрбэ биир киһи чилиэнинэн киирбит. Уонна бэйэлэрэ икки мөһөөх солкуобайы хомуйаннар бу манна дьэ сурутуу сурутаннар биһиги библиотекабытын төрүттээбиттэр эбит. Биһиги бу энтузиаст кыраайы үөрэтээччибит Александра Дмитриевна наһаа элбэх үлэни көрүстэ бу архивнай материалларга. Бу биһиги 21 киһибит ааттарын-суолларын уонна дьылҕаларын барытын бу архыып материалларынан көрдөөн быһааран биһиэхэ кинилэр бу биһиги библиотекабытын төрүттээбит дьон туһунан биһиги билигин толору билэн олоробут. Ону көрдөххө бу инники санаалаах дьоннор революция холоругар 1917 сыллаахха гражданскай сэрии холоругар сөрөнөннөр сорохторо ким үрүҥ буолбут, ким кыһыл буолбут, ким кыһыл илиититтэн өлбүт, ким үрүҥ илиититтэн өлбүт эбит уонна үксүлэрэ репрессияҕа түбэспиттэр эбит. Онтон бу Потанинскай общество кэнниттэн Байаҕантай общество ааҕар балаҕан уонна библиотека быһыытынан сайдан кэлбит историята бу толору барыта биһиги кинигэбитигэр суруллан сылдьар. Ааҕар балаҕаннар бу оскуоланы тэҥҥэ норуоту, дьону үөрэхтээһиҥҥэ наһаа улахан суолтаны ылбыттар эбит. Оттон бу библиотека сайдан кэлбит историятыгар биир улахан миэстэни учуутал, педагогическай ветерана Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо Ксения Александровна Андросовалар. Кини аан бастаан бу библиотека инвентарнай кинигэтин, систематическай уонна алфавитнай каталогтарын оҥорбута. 1998 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы көрүүгэ кыттан кини Россия бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта уонна бу библиотекаҕа проигрыватель уонна зоркий диэн фотоаппарат бэлэхтээбиттэр. 1961 сыллаахтан биһиги библиотекабытыгар Матрена Николаевна Хатылаева үлэлээбитэ. Кини отуттан тахта сыл эҥкилэ суох үлэлээбит үлэтин сырдатан, бу «Идэм олоҕум аргыһа» диэн Түһүмэххэ биһиги кини үлэтин киэҥник сырдаттыбыт. Матрена Николаевна үлэтинэн хамнаһынан республикаҕа биллибитэ, Туйгун үлэлээх библиотека аатын ылбыта уонна кини үлэтин сыаналаан дьаһалта 1970 сыллаахха туһунан библиотека дьиэтэ тутан биэрбитэ. Үүмүт үтүө субуотатааҕы сарсыардаҕыт күҥҥү тэһиэхэ элбэх ситиһиини бэлэхтээтин, хаһан даҕаны бу күн хатыламмат, онон эһиги үрдүк чыпчааллаахтык бу күнү атаарарга күһэллиҥ. Оны көрөшөбүтүгэр санатабыт бүгүн хассарда 11 аҥаар чааска төрүт ас туһатын кэпсиир күн дэлэйдэн биэриини көтүрүмэҥ оттон 7 чааска үҥкүүлээ бырайыакпыт буолуоҕа. Бу туһунан реклама тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ сарсыардааҥҥы субуотатааҕыттын дьиэ кэргэнинэн түмсэҥҥит аргыый наллаан аһыы олорор буоллахытына минньигэстик аһааҥ диибит. Оттон 11 аҥаар чаастан бүгүн күн дэлэйи биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Тоҥ балыгы бары төһөбүлүүрбүт буолуо дии. Бу тоҥ балыгы хайдах туһатын туһунан кэпсэтиэхтэрэ Катерина Эверстова уонна бу кыайыылаахтарын тоҥ балык күрэх кыайыылаахтарын туһунан сиһилии кэпсэтиэҕэ. Итиэннэ бүгүн киэһэ сэттэ чаастан Саха телевидениетигэр үҥкүүлээ диэн күрэспит бүгүн түмүктэнэр. Бу туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар сиһилии сырдата кэллэ. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Национальнай үҥкүү театрын солиһа, бу күрэс туруорааччы режиссера, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Изабелла Егорова. Изабелла түһэ садына. Үтүө саданан Айта, үтүө саданан Михаил, үтүө саданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэттон Изабелла бүгүн оттон хиэхэ хаамай долгутуулаах күн буоллаачы. Оннук, оннук биһи буллаҕына буттун самый сыралаах үлэбит бүгүн киһээтте чаастан түмүгэ болор буллаҕа дии. Онну сүрдээҕин диэн бары бу долгуйа сылдьабыт. Оннуттан кыттааччыларбыт хайдах курдук биһиэхэ бу аан бастан хаҕаланыаҕыттан хайдах үлэлээбиттэрин дии дьиэлэрин уоттарын үлэлэрин быраҕан тураннар күүстэрин уохтарын барытын бу үҥкүлээҕэ уганнар үчүгэй баайытык түмүктэрин көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит онно кыайыылаах бүгүн биллэр. Отон хэгэтэн көрдөххө дьэ туох интэриэһинэй программа биһини күүтэрий? О, ден интэриэһинэй бэҕэ буолла. Дьэ холобура биһиэхэ бу алта биэс эфир тухары бииртэн биир эфир бэйэ-бэйэтэр майгыннаспат этэ буолла дии. Холобура бу туруорааччы режиссер буоларын быһыытынан биһи үҥкүү өттүтүнэн били араас хайысхаларын көрдөрө сатаан, бу маннык холобура аан бастаан биһи кыттааччыларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһиннэрэн үҥкүлээбиттэрэ. Онтон бальная программаны көрдөрбүттэрэ. Бу бальная программа диэн холобура үҥкүүгэ эмиэ олох туспа хайысха. Сүрдээҕин ыарахан хайысха. Онтон булана биһиэхэ бу кыттааччыларбыт аныгы тэтимин күүтүн көрдөрбүттэрэ. Онтон саамай уустугун бу сюжетный программаны көрдөрбүттэр. Сюжетный программа диэн бу үҥкүү ис хоһоонун ис хоһоонун арыйыыта диэн буолар буллаҕа дии. Дьэ онно бу күүтүүлээх алтыс эфирбыт, финалбыт бүгүн киэһэ чаастан буолар. Мэнэх барылы хас биирдии кыттыбыт киһиэхэ долгутуулаах буолуохтаах. Тоойута кыттыбыт бары да билэрбит курдук бу дьэ киһи ахсын кэтээн көрөбүт бу үҥкүүлээбэт эйгэттэн кэлбит дьоннор диэн кыттар балахтара диэн онон билэ бэйэтэ үҥкүүһүт диэн ааты хүкпэт дьон маны кэлэн бэйэлэрин холонон көрөллөр мээнэх барытын дьэ хайа баҕар киһиэхэ оттон билэтэргэ финалга тиийдэххинэ оттон дьэ хас да бүк долгутуулаах. Мин хаамай тугун этэбин да бу үҥкүүлээ проект туох иһин көрөрбүн. Бу биллэн турар үҥкүүһүттэри сыаналыыр буоллахпыт дии, кинилэр хамнаныыларын хас биирдии үҥкүүлэрин олох долгуйа кэтэһэбит. Уонна хаамай манна дьүүллүүр сүбэ били ырытыытын көрөрбүн сөбүлүүбүн дии. Хайдах гынан кинилэри маннык туохтарын эрэ били көрдөхпүтүнэ шөй баай буоллаа дии, күлүүлэр да үҥкүүлүүллэр. Онтон дьэ Онтон дьэ дьүүллүүр сүбэ бу хаамай тоҕостоогун көрөннөр ырыталларын олох кэтэһэбин аҕай. Ото хобар кыттааччылар дьахадах сыналыгыны боллоттон төһө сайыннылары бэйэн көрөргүнэ. Ото холобура бу этиэм этэ бу үҥкүлээ проект биһиэхэ социальнай суолталаах. Социальнай суолталаах оннук курдук биһиэхэ бу тоҕус паараттан тоҕус паараҕа үҥкүүгэ сыһыана суох араас идэлээх дьоннор кыттаһадьыллар. Онну кинилэргэ бу эдэр хореографтар күүс көмө буолар буоллаҕа дии. Оннук курдук оттон бу дьүүллүүргэ сүрдээҕин судургу буотах судургу буотах сүрдээҕин ыарахан. Тоҕо диэтэргэ эн манна көрөр буоллаххына бу хореограф хайдах үлэлээн, хайдах үҥкүүгэ угуйан дии биһи бу кыттааччыларбыт бу маннык үүнэн сайдан туралларын. Эп бу маннык биһиэхэ эфир эфир ахсын көстөр ди тан ытыска курдук бу көстәдер бакты ким ханды хүлеләбите онтутунна сүрдээн ыарахан тоҕо диэтэргэ бу үҥкүүнү турар ден ыарахан онтон бэйэн үҥкүлээбэт киһи буолан баран үҥкүлүрүн ол өссө ыарахан болор буллаҕа ди аны буланы бириэмэбит ыгым бириэмэбит ыгын холобура профессиональный үҥкүүһүттэр биир үҥкүүнүн күлүүлэригэр ыйы быһа репетициялииллэр. Хеп, барта биир кэм олох туох массовый үҥкүүн буолар буланы холобура син биир күстээх үлэ барар. Биһик кыттааччыларбыт уратыта диэн кинилэр биир эрэ неделя иһигэр олох туспа хайысхалаах үҥкүү хамсаныыларын үөрэтэннэр ылыналлар онтон кинилэр сценаҕа бу биһи түһүлгэбитэр тахсар буохтар дьон сүрдээн ыарахан сүрдээн олох ыарахан. Онтон Изабелла хобур бу бэйэҥ бу үҥкүү эгитэр дьэ киһи быһыытынан үҥкүүһү киһи быһыытынан хобур бу үҥкүүгэ чабан ансамблынан үҥкүү бар. Ити билигин биһиэхэ үҥкүүлээх кытта сакыны дуэтинэн бу пааранан үҥкүүлээһин уонна хоҕотох суола үҥкүүнэн бар. Хайата ордук устугуй? Устук син бир хас биирдии көрүҥ бэйэтэ устуктаах буолар һэ. Но бэйэм хореограф, балетмейстер, постановщик буоларым быһыытынан этитим холобура бу массовай үҥкүүгэ тураргар эн хореограф, постановщик буоларым быһыытынан быдан элбэх инструменнардааххын. Хэп, элбэх инструменнарынан бу холобура бу сүрбэ киһи кыттар, да? Бэйэҥ киһи кыттар. Холобура бу стадионнарга үлэлиибин димин, стадионнарга үлэлиир онно 5000 кыттар. Оччоно эн инструменин элбэх буолар. Хэп, оны араастаан да дьүөрэлээҥҥин үҥкүүгүн олох бу лексикатын оҥороҥҥун үҥкүү туоҕун постановкатын туруораҥҥын араастаан отон оннук көрдөрөргө холобура онон чэпчэки оҕус буола хэп. Биир өттүтүнэн уустуга диэн бу манна бу көрүҥҥэ уустуга диэн эн былааны күстээх салайааччы буолуоххун наада. Тоҕо диэтэргэ бу 5000 киһини барытын олох салайан олоруоххун наада. Хамсатыахха наада. Биир тэтим буолан хамсаныахтарын наада буоллаҕа дии. Онтон соҕотох киһин күлүүрэ хаһан баҕар ыарахан буолар. Хаһан баҕар ыарахан буолар тоҕо диэтэргэ бу манна сэргэ соҕотох эр киһи эбэтэр чороон соҕотох кэрэ аҥаар үҥкүлүүлэр буоллаҕа дии. Бу манна дьолохтуох баар внимание дьол болҕомтото эйиэхэ түһэр. Эн бу бэйэн үҥкүлү үчүгдүк эрэ үҥкүлээбэккэ эрээри хас биирдии үҥкүүһүт, хас биирдии артыыс учуутал баспытаатал буолар. Бу культура эйгэтин миссията, миссията. Мы воспитываем наших зрителей. Оннук буолар, ол иһин буллаҕына бу маннык хас биирдии түһүмэхтэн бу соло да буоллун, дуэт да буоллун, квартет да буоллун, ол 5000-лаах да буоллун, биһи көрөөччүлэрбитин саха норуотун, аан дойду норуотун, бэйэбит культурабытыр ыҥыран тураммыт, бэйэбит культурабытын сүгүрүйэн тураммыт, үҥкүлү үҥкү үҥкүлүр буолахпыт ти. Оннугуттан дьэ бу үҥкүүлээммит бүгүн биһиттэн бу балтараа кэриҥэ үҥкүүлээммит бүгүн киэһэтте чааска дьэ түмүктүүбүт. Долгутула мана. Долгуяны Изабел. Сүрдээн долгуйар буллам. Бу холобура бу биһиэхэ тоҕус кыттааччыларбыт ти. Хас биирдии эфирга тоҕус тоҕус үҥкүүнү көрдөрөллөр. Эфирдарбыт алталар ди. Ол тухары мин тэҥҥэ кинилэри кытылых маннык үҥкүлэһэ олоробун. Хэп, тоҕо диэтэргэ бу олох туох баар күүспүн уохпун биэрбит проегым буолар буолла. Ди бу холобура бу наһаа сүрдээҕин эһиэхэ махтаныам этэ бу НВК саха телекомпаниятар маннык бу дьоммутугар сэргэбитигэр ди киһи дууһата үҥкүлүүр киһи дууһата үҥкүлүүр буоллаҕына киһи бартын күлүөн сөп буолар буолла ди холобура элбэх киһи көрөн сөбүлээн таптаан олох ис сүрэҕиттэн көрөр буоллаҕа ди онно эппиэтинэстээх баайы. Сүрдээҕин эппиэтинэстээх онно холобура бу биһи кыттааччыларбыт буолан икки гына арахсан хааллар диэххэ сөп. Тоҕо тэргэ бу сорох кыттааччыларбыт олох үҥкүлээбэтэхтэр хаһан даҕаны. Хорох кыттааччыларбыт дьэ үҥкүү син бир кыра да буолар базалаахтар онтукайдарын эмэ сайыннара сылдьар буохтара дии. Онно дьэ дьүүллэр сүрдээҕин ыарахан. Тоҕо диэтэргэ манна общественное мнение ба диэн бар. Мин холобура бу бэйэм субъективное мнениебин биэрэ сатаабытым иҥит туттунабын. Тоҕо диэтэргэ председатель буоларым быһыытынан мин объективно көрүөхтээхпин. Хэп, онно бу бу паараларгыт наар үчүөдэр үчүөдэр диэн хайдах да диэн кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргэ бу манна дэ кинилэр бу бээлэрин үҥкүүлэрин кыахтарын бу кинилэр базаларын ырытабыт. Хэп, онто бу кыратык ча ханаан эрэ туохтуур булахтарын бу кинилэр бээлэрин туспа прогресстарын буолар буоллаҕа дии. Онно бу проекка бары кыайыылаахтар. Оннук. Бары кыайыылаахтар тоҕо диэтэргэ бу күстээх үлэ барда. Олох күстээх этэргэ диэли киһи кыайбатаҕа суох. Барыта тон кыжык даҕаны бу көрөөччүлэр бит эрэ туһугар буоллаҕа дии. Кинилэр тон бу холобурдарынан, бу үҥкүүһүттэрэ, үҥкүүһүттэрэ хуох дьон холобурдарынан киһи туохха бартыгар кыахтаах эбит диэн ханаан үскүр. Тэтэргэл саха хатаабатаҕа хуох диэн мээнэ аппеппит. Онон Изабелла оттон бүгүн хасыр биһиги ыалдьыттаабыкка биһиги махтанабыт. Онон бүгүҥҥү дьэ ыытыллар бу түмүктүүр түһүмэх үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар оттон биһиги көрөөччүбүтүгэр эрдэттэн сэгэтэн этиэтибит. Ол курдук бу Изабеллалаах бэлэмниһиджа программалара бүгүн уруккутун курдук биһи 2 час көрөй булахпытына бүгүн олохтоон 3 чаа быһалар буолар. Чаа быһа көрөбүт. Онто ол курдуктан олох сэгэтэн кыратык маннык оттон маннык аһаа түннүгүнэн маннык арыйан көрдөх хатты тиэххэ биһиэх бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Биһи кыттааччыларбыт эрдэ хомойо көһөн туораабыт кыттааччыларбыт эмиэ баар буолуохтара. Бээлэрин көрөөччүлэрин, бээлэрин поклонниктарын үөрдүөхтэрэ. Ол курдук дьонно бу үҥкүү эйгэтин, үҥкүү түһүлгэтигэр биһи бүгүн бары көрсүөхпүт. Онно сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх олус үчүгэй таһымнаах саҥа проект түмүктэниитэ буолуо. Дьэ, Изабелла хасытиһилээх күнү күндү көрөөччү манан биһиги хастардааҥы биэрибит эмиэ түмүктүүбүт, онон дьэ бүгүҥҥү киэһээҥҥи быһа пиири долгуйа күүтэбит. Долгуйа күүтэбит, биһигинин өрүү бииргэ буоллун Саха телевидениета көрөөччүлэр битигэр эрэ анаан.